Nos recordamos el tiempo nos fuimos a acampar. Sí, fue muy divertido en el bosque. Me gusta encender la fogata. Yo fue muy miedo de las arañas. Ah, yo también. Y los serpientes. Yo fue miedo. No me gusta escalar las montañas. ¿Pero te gustó navegaste los rápidos? Ah, sí, también. Me gusta dormir en la tienda de campaña. Sí, pero fue agotador. Yo vi muchas mariposas y flores. Las flores fueron bonitas. Yo atraí un pez grande. La comida nos comimos ir mal. Yo cociné la comida. Lo siento. En la noche, yo leo en la silla de dormir. No recordé mi libro. Yo quise en el albergue juvenil. Yo quise hacer una excursión. Yo quise mi casa. Yo quise mi mamá.